Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Йижарий-вежарий, махкахой, шуьга кхайкхам беш верг ву Сайд-Эмин Ибрагимов. Тахана 3 август ду, 2019 шо. 6-чу августехь, хӀокху шарахь, кхо де даьлча ду иза, Страсбургехь Совет Европы, Европарламент хьалха хир йолуш митинг ю, санкционированный, законный. Цу митинге кхойкху ас шу массо а. Жима велахь, воккха велахь, зуда а, стаг а, массо а. Нохчий ду шаьш бохуш берш, нохчий болуш берш, нохчийн къоман бала болуш берш, шаьш хӀокху балха тӀехь ког баьккхича, пайдехь хир дуй хууш берш, массаьрга а кхойкху ас, оцу митинге дуьйла. И цхьа сахьт бен дац шуна, 11 сахьт даьлча, 12 даллалц бен лаьттар йолуш яц и митинг. И митинг дӀаяьлча, йолалуш марш ю, «За верховенство права и справедливости» аьлла, иштта цӀе йолуш. Страсбургера Женеве кхаччалц 400 километр ца кхоччуш некъ а бу, некъ хала а бу, хазне санна хала некъ бу. И некъ чекхбаккха атта а дац, цундела оцу тӀехь накъосталла доьху ас шуьга массаьрга а, шайн возможность йолчара оцу тӀехь накъосталла де. Накъосталла динчарна массарна а Дела реза хуьлда а боху ас. Дала мукъалахь цхьана дийнахь волуш верг гуш хир ву шуна, гӀо динарг гуш хир ву шуна Дала мукъалахь. ТӀекхуьучу тӀаьхьенна дицлур дац шуна вай тахана деш дерг а, динарг а, хӀунда аьлча иза церан судьба ю. Царна вай беш жизненный бух бу. Иза хаа деза, тахана гӀазкхашкахь а бевлла, гӀазкхий нийса бу, вай бехке ду бохуш, и къамелаш деш болчарна дӀахаийта боху аса, цхьа де догӀур ду шуна, и нийсо кхочуш хуьлуш, оцу дийнахь юьхьӀаьржа хир ду шу, ма леладе и хӀуманаш. Нийсонан новкъа довла тӀаьхьа дац шуна хӀинца. ХӀинца тӀаьхьа дац шуна. Но тӀаьхьа хила тарло шуна. ТӀаккха оцу митингехь Дала мукъалахь вай дӀакхайкхош дерг, иза Россия, военно-политические силы России вайна тӀехь шиъ агресси йина, геноцид, преступление против человечности, военное преступление. И цара ерра, и оцу билгалонца и бакъ хилар доказывать деш, вай 200 сов агӀон тӀехь яздина документаш ду, Гааге суьде дӀаделла. И бакъ-харц къастаде, объективное расследование е боху вай цаьрга. Суд е нагахь санна, хӀинца тахана шайн таро яцахь а, хотя бы объективное расследование йина, бакъдерг ала боху вай цаьрга. И харцо юхаяккха боху вай цаьрга. Нохчийн къоман тӀейиллина ярмо, клеймо дӀаяккха боху вай цаьрга. Вай террористаш дац, вай преступникаш дац. Мы обычные люди. Кхидолу къаьмнаш санна, обычный нах ду вай. Иза оцу контекстехь вайца юкъаметтиг наладить е боху вай. Вешан представительствош хилийта а боху вай Европейский парламентехь, Совет Европехь, ООН-ехь. ТӀаккха вешан интересаш дӀакхайкхош, отстаивать еш хила безаш представительш бу. ТӀаккха вайна йина моральный, материальный ущерб восстановить яр объективной форме хила ма-еззара, и восстановить яр ду вай дуьйцуш дерг. И чубоьхкина болу нах арабахар, царна оправдательный суд яр, тӀаккха цара вай байина болу нах Уьш и убийство хилар, и преступление хилар, иза признать де боху вай. Вай бохуш дерг шадерг а нийсонца ду, цхьа а харц хӀума дац вай цаьрга дӀакховдийна, цундела вай Европехь долу Ӏедало къобал а йина и марш вайна, полностью шайн охрана, вай накъосталла а деш хир йолуш марш ю иза. Цу тӀехь накъосталла дар, поддержка яр, шайн ницкъ болчу агӀор, шайн возможность йолчу агӀор гӀо дар. И кхайкхам бу сан массаьрга а. ТӀаккха гӀо динчарна массарна а Дела реза хуьлда, Дала мел яздойла, Дала мукъалахь, и дицлур долуш, иштта дуьсур цхьана агӀор, Дала мукъалахь, пайдехь хир долуш, кхин хӀумма а ца хилахь, Дала мел язйийр долуш хӀума ду иза, Дела реза хуьлда массарна а. ТӀаккха хӀара сан сообщение массаьрга а дӀасаяхьийтар, шайггара дӀадистхуьлуш, хӀара вай нийса некъ хилар дӀа а хоуьйтуш, и къамел дар, освещать дар через прессу. Массо а агӀор поддержка йоьху аса шуьга. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Ичкери яла ца елла шуна, лийр яц шуна, Ичкери буьззина кӀентий мел бу, йоӀарий мел бу. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Ӏадика йойла.